اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз 44-нчю гьадис, Риязус Салигьин китапдан 20-нчы гьадис, сабурлукъну бёлюгюнден. وعن أنس, Анасдан, رضي الله عنه, оьзюгъар Аллагьны разилиги болсун, я Аллагь, قال, айтды: كان ابن لأبي طلحة رضي الله عنه يشتكي. Абу Талгьатны уланы бар эди, йылай, кант этеген. Йылайгъан деп айтмай, кант этеген. Не затдан кант этеген? Ай, аврув болгъан буса ярай. فخرج أبو طلحة. Абу Талгьа баягъы бир къуллукъгъа чыкъгъан. فقبض الصبي, шо уланы шо аралыкъда оьлюп къалгъан. Гечинип алгъан. فلما رجع أبو طلحة. Абу Талгьат къайтса уьюне, قال, айтгъан: ما فعل ابني؟ Не этди дагъы мени уланым, не этди уланым деп уьйге гиргендокъ, ахтаргъан агьлюсюне, къатынына уланын. قالت, къатыны айтгъан, Умму Сулайм, Сулаймны анасы дей огъар, Умму Сулайм. وهي, шо Умму Саби, яшны анасы. Не деп айтгъан? هو أسكن ما كان. Гьали лап да яхшы вакътиси, лап да спокойный вакътиси уланынг деп айтды. فقربت إليه العشاء. Эрине бу аш салгъан. Нечик абур эте эрине, къара. فتعشى, ашап тойма къойгъан. Алгъасап айтып йиберсе ону эри, ишден гелген адам, къавшалгъан, аш кюйде, аш гиреми ичине ону? Не болгъанын айтса. ثم أصاب منها, сонг эри о къатыны булан ятып ювукълукъда экен, ашдан тойгъан заманда. Бу къатынны иманына къарагъыз, бу къатынны сабурлукъгъа къарагъыз, бу къатынны эрге этеген абургъа къарагъыз. Бу аламат просто. Имандан ичи толгъан адам просто. فلما فرغ قالت, парахат болгъан заманда, бар зат, ай, киринип, тазаланып битген заманда бу къатын гиши айтгъан: واروا الصبي. فلما, яшны арив бастырып къойгъан. Гече де айтмагъан. Ахшам гелген эди чи. Ятма да къойду. Бу къатынны терен гьакъылгъа къарайсыз. فلما أصبح أبو طلحة, эртен болгъан заманда Абу Талгьа, أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم, баягъы бар зат битгенин билдирген бугъар. Эртен болгъунча къойгъан деп де айтылмай бу ерде. Гьасили, билдирген эрине, Абу Талгьа гелип пайхаммаргъа хабарлагъан. أتى رسول الله, шулай этип къойду къатыным деп. فقال, пайхаммар алайгьиссалам айтгъан бугъар: أعرستم الليلة؟ А бу гече сиз эр-къатынлыкъ этдигизми деген Абу Талгьагъа. قال: نعم. Болду, я Расулаллагь, деген. Яшыбыз оьлген кюйде уьйде, къатыныма айтмай, эр-къатынлыкъны да этдик деген. قال, пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: اللهم بارك لهما. Аллагь, сен бу эки де эр-къатынгъа шо яшына баракат сал деген. Бар, шо яш деп де айтмай, баракат сал булагъа деп къойгъан. فولدت غلاما, шо къатын гиши улан тапгъан. О улан нечик улан болгъан артда, ону хабары гележек. فقال لي أبو طلحة, магъа Абу Талгьат айтды дей: احمله حتى تأتي به النبي صلى الله عليه وسلم. Абу Талгьат магъа айтды дей: алып бар шуну пайхаммаргъа деп. И мени булан бирче хурмалар да йиберди дей. وبعث معه بتمرات. Абу Талгьат йибере, яш тувгъан заман уже. Хабар уже атылды, хабар. Яш тувгъан заман гелип къалды. فقال: أمعه شيء؟ Пайхаммарны алдына гелтирген заманда пайхаммар алайгьиссалам сорагъан: бармы, муну булан бир зат сагъа бармы деген, бу яш булан алып гелген. قال, бу Анас хабарлай да бизге, бу къурдашы, ёлдашы болгъан буса ярай Абу Талгьаны. نعم, бар, تمرات, تمرات, хурмалар бар деген. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم, шо хурмаланы пайхаммар алайгьиссалам алып, فمضغها, чайнап, ثم أخذها من فيه, сонг шо хурмаланы оьзюню авзундан алып, فجعلها في في الصبي, яшны, في дегенде, في ичинде, في الصبي, яшны авзуна деген. في деген зат бу ерде авзу деген маъна. Къара, пайхаммарланы баракаты. Гьали гьаллангда шо суннат юрюле. Яш тувса, сюннет бола, сен билеген, сен сюеген бир яхшы адамны авзуна бир татли затны салып, шону татли затын яшгъа салсанг, шо баракат ёгъа деп айта шо адамдан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай уьйретген сюннет. ثم حنكه وسماه, ва шогъар ат къойгъан Абдуллагь деп. قال, хабарлай, гьасили риваят, Бухарини риваятында ансарлардан бир гиши хабарлай. فرأيت, валлагьи деп айта, шо къатындан, айтды, яшгъа сал деп айтмагъан эди чи дагъы, баракатны экисине де сал деген эди, къара. Яш деген буса, яш да битип къалажакъ эди. Мен гёрдюм деп айта, шо Абу Талгьатны тогъуз яшы бар эди. كلهم, бариси де, قد قرأوا القرآن, Къуранны охуду. Яъни من أولاد عبد الله بن المولود. Бу яшлар кимден тувгъан? Шу тувгъан яш бар чы, Абдуллагь. Аллагьым, сен баракат сал шулагъа деген эди чи, о ахтаргъан эди чи, не этди, ятдыгъызмы деген эди чи. Ай, айлы болмакълыгъы да англашылды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам билдирмеклиги. Ва баракат шу яшына сал деген затны айтгъан, оказывается. И шону яшлары тогъуз яш тувду дей шу Абдуллагь. О Абдуллагь оьзю де нечик адам болгъан, муну эсгермеген. О бек, оьзю де бек уллу адам болгъан, бек баракатлы адам болгъан. Муну хабары айры чыгъа. Сабурлукъ этгенде нечик Аллагь сыйлады. Орнуна Аллагьу Таала яш да берди, о яшны да уланлары бары да гьафизлер де болду. Аллагьу Таала бизге шолай баракатлы уланланы Аллагь насип. Бизин де ва бизин къардашларыбызгъа да ва уммат Мугьаммадны да баракатлы. Альгьамдулиллагьи раббил. Гьали бу ерде бу гьадисни продолжениялары бар. Гьали бир дагъы гьадис бар шу бёлюкде, 44-нчю гьадисни ичинде. Бу алда эсгергени Бухари гелтирген хабар эди. Муслимден риваят этилип гелген хабар бар шу гьакъда. مات ابن لأبي طلحة. Абу Талгьаны уланы оьлдю дей, шу Умму Салайм деген къатындан болгъан уланы. فقالت لأهلها. О къатын оьзюню эрине айтгъан дей, ай, агьлуларына айтгъан дей, о къатын гиши уьйдегилеге. لا تحدثوا أبا طلحة بابنه. Бу къатын гиши бир аламат къатын гиши болгъан. Аллагьу Таала бир иман салгъан болгъан деди билегени. Абу Талгьагъа оьзюню уланыны гьакъында бир зат да айтмагъыз, мен оьзюм баш, حتى أكون أنا, мен болайым, أحدثه, шогъар шу хабарны айтагъан деген. Субгьаналлагь. Къайсыбыз да оьзюбюз гьалланы гёз алдыбызгъа алсакъ, Аллагь гёрсетмесин, уьйге гелген заманда яшынг оьлдю деген хабарны эшитмеге бирибиз де сюймежек эдик, тюгюлмю? Яшынг оьлдю деген затны бирибиз де сюймежек эдик. Ну, сагъа шо нечик де поднос этеген адам астаракъ арив етишдирсе, сен шогъар гёре, шо айтгъангъа гёре, сен астаракъ инна лиллагь. Оьзюнг оьзюнг зат этип, сосредоточить этип, инна лиллагьи ва инна этип боласан. Аллагь рази болгъан сёзлени айтып боласан. Бирден резко удар болуп, яман айтса ону да, сен билмеген кюйде оьзюнг де асси боласан Аллагьгъа. Я, не этдинг, не болдугъуз, неге къарамадыгъыз, мен айтдым чы деп, билмей асси сёзлер чыгъа. Англашыла. Гьар затны поднос этмекден де зависит адамгъа. فجاء فقربت. Баягъы эри гелген заманда къатыны сала бугъар ашама зат, ахшам аш. فأكل, ашай, иче. ثم تصنعت له. Сонг къатыны, къарагъыз бу къатынны гьисабы. تصنعت дейди, гючден онгарыла. Арив безенген деп айтмай, гючден онгарыла. أحسن ما كانت تصنع. Шондан алдын нечик онгарыла эди буса, шолардан барындан да бек онгарылып, къурулуп, арив ийис болуп, къатыны шу гюлчечек йимик бола эрине. Баягъы олай арив къатынны гёрсе, ашлап да тойгъан сонг къатынны да тамагъы чыкъмаймы эри? Автоматически эри огъар ювукъ бола. فوقع بها. فلما أن رأت أنه قد شبع وأصاب منها. Къарап, эри де гьали оьзюнден де тойду, ашдан да тойду деп айтгъан заманда, парахат болгъанда, полный уже расслабуха болду эрине, мысленно, тюгюлмю? Адам къатыны булан ювукъ болмай турса, нервный болуп къала. О саялы заман бек узакъ къалма ярамай къатын деген аралыкъ. Кёп узакъ къалса, уже нервный бола, къавуна бола, Аллагь сакъласын. Арив низамный порядканы юрютме тарыкъ. Ма ялкъынман, дюньяны ташлагъанман деп, къатынланы ташлап къойма ярамай. Бу бузукъ бола, артыкъ яман бола. Узакъ бармай. Сонг, ла илагьа иллаллагь. Гьали айта бу. قالت: يا أبا طلحة, деген. Гьей, Аба Талгьат, сорай. أرأيت, сен нечик гёресен, деген. لو أن قوما, эгер бир къавум, къара, эрине айтагъан поднос этген кюйге къара, субгьаналлагь. Эгер бир къавум, деген, أعاروا عاريتهم, шо оьзлени береген бир къайтарышгъа бир затны берсе, дей. Ва алейкум ассалам. Сагъа бир зат бере къайтарышгъа. Бир адамлар берген бир уьйню агьлуларына. فطلبوا عاريتهم. Сонг гелип шо хоншуларынг, например, яда къавумунг гелип сенден талап эте оьзлер берген затны. Я, мен сагъа берген эдим, шону къайтарып берсенг десе. ألهم أن يمنعوهم؟ Шолагъа яраймы шону? Ба, бермеймен деп гери уруп къойма яраймы деген. Гьали, масала, хоншунг сагъа машин берди, мама, бар шагьаргъа бар гел. Гьайдап тур деп берди яда. Тарыкъ болса аларман деди сен. Гелип, я, машинни бер, мама, гьали магъа тарыкъ десе, я, къоюп къой, бермей къоя бермесенг тюз боламы? Аллагь биле, нече заман къойма ярай сагъа, ва къачан алма ярай. Къара гьали. قال: لا, ярайгъан затмы? Неге ярасын? Олай ким, намусу бар адам этеген затмы? Ёкъ, деген. فقالت, о къатын гиши айтгъан: فاحتسب ابنك, уланынгны алайса, шолай гьисап этип къой, деген. Аллагь сагъа шону берген, шону къайтарып алгъан. قال, о заман эри فغضب, ачувлангъан. Ачувлангъан. ثم قال, айтгъан: تركتني, сен мени къойдунг, حتى إذا تلطخت, шу, яни, къангъа бёленген затгъа айта. Адам къангъа бёленген буса, йыгъылып. Ай, шунчакъы да мен, мени чи оьлюм бар туруп, мен не этип къойгъанман гече деп, оьзю ашап, къурсагъымны да гьайнатып, чархымны да гьайнатып, шу гьалгъа салгъынча, шу гьалгъа тюшгюнче сен мени къойдунг деп ачувлангъан. ثم أخبرتني بابني, сонг айтамысан магъа хабарны деген. فانطلق, баягъы гьали оланы бар иши пайхаммаргъа сорап бола эди. حتى أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхаммарны янына гелип, فأخبره بما كان, ва хабар берген пайхаммаргъа болгъан ишни. Шулай этип къойду къатыны. Тюзмю шу этген зат деп. А муну баягъы маслагьатгъа геле. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхаммар бугъар айтгъан: Аллагь баракатлы этсин сизин бу гечегизни. Аллагь баракат салсын бу гечегизге», — деген. فحملت, шо ерде Пайхаммарны дуасы къабул болгъан, шо къатынгиши айлы болгъан. قال: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сапарда эди, وهي معه, къара, бу яш тувагъан ерге къарагъыз сиз. Пайхаммар булан бирче о къатынгиши де, дагъы асгьабалар да булан сапарда болгъан. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى المدينة من سفر, Мадинагъа, бир шагьаргъа геле буса, لا يطرقها طرقا, гече гирип геле алмай болгъан. Даим шо шок адамлар болмасын деп, гече къавгъа этип гирмей болгъан. Адамлар не ойлашып бола, дав башланып къалдымы, не болуп къалды деп. فدنوا من المدينة, Мадинагъа ювукъ болгъан. Маккадан Мадина бар чы. فضربها المخاض, шо къатынгишиге гелме башлагъан, шо яш тапгъынча алдын гелеген затлар. فاحتبس عليها أبو طلحة, дей. Шонда Абу Талгьат шо къатыны саялы токътай деп айта шо. وانطلق رسول الله, къарагъыз, болажакъ энди. Пайхаммар, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васаллам гетди дей. Эди, баягъы къатынны яш тапма, авлакъда бар халкъны арасында болмай чы, алдынгъы больницалар ёкъ чу. قال, يقول أبو طلحة, айта, муну хабарлайгъан адам, бизге риваят этген адам. Абу Талгьат айтгъан: إنك لتعلم يا رب. Есим Аллагь, сен нече де яхшы билесен. أنه يعجبني, мен бек сюе эдим, дей. أن أخرج مع رسول الله, Аллагьны элчиси булан бирче ёл чыкъса, мен де шо пайхаммар къайда барса, чыкъмагъа мен де шо булан сюе эдим, деген. وأدخل معه إذا دخل, шо бир ерге барып гирсе, шо гирген ерге барып мен де гирме сюе эдим. وقد احتبست بما ترى, я Аллагь, сен гёресен да, гьали шу сен гёрген себепден биз токътадыкъ шу ерде, къалдыкъ, дей, артгъа. تقول أم سليم, о къатын айта, Умму Сулайм, يا أبا طلحة, деген, гьей Абу Талгьат, ما أجد الذي كنت أجد. Гьей Абу Талгьат, деген, гьали мен яш тапма сююп тура эдим, тая къалды шу зат, деген. Бу дуа жавап берилгенге къара, Аллагьу Таала бу ерде ажайып еринде окъ. Аллагьгъа тилемек къачан да выход. انطلق, юрю, гьали гетейик пайхаммар булан деп, فانطلقنا, янгыдан тербене пайхаммар алайгьиссалам артындан. وضربها المخاض حين قدما, Мадинагъа гелген заманда, шагьаргъа етишгенде Мадина, шонда къайтарып шо яш тапгъынча гелген затлары гелип, فولدت غلاما, шонда шо яшны тапгъан Абдуллагьны. И биринчи яш болгъан Мадинада тувгъан, пайхаммар гьижратдан сонг. فقالت لي أمي, бу Умму Сулайм айта, мени анам магъа айтды, дей, يا أنس, бу Анас асгьаба айта, لا يرضعه أحد حتى تغدو به. Бу Анас, баягъы ону ёлдашы бар эди даим. Бу яш Абу Талгьатныки. Бу ёлдаш асгьаба, бу айта. Мени анам айтды, дей, магъа, дей. Шо Абу Талгьатны яшы, получается. Шону яшын ичирмесин бирев де. Къара. حتى تغدو به, шо яшны алып пайхаммаргъа алып бармай туруп, деген. Гьали 7 гюн сакъламагъан больница, бизде йимик. Янгы тувгъан яшны алып, къып-къызыл нечик бола яш. Ары кириндирип, тазалап, пайхаммаргъа алып баргъан, Аллагьны элчисине, саллаллагьу алайгьи васаллам. فلما أصبح احتملته فانطلق. Эртен болгъан заманда, гьасили, яш тувуп, эртен ярыкъ болгъан заманда, эртен тапды чы дагъы ону. Алып шону пайхаммаргъа алып баргъан. وذكر تمام الحديث. Шо алда эсгерген гьадис бар эди чи. Шо эсгерилди ахырына ерли. Болгъан кюю, нечик пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьали бу гьадисден чакълыкъ булан не маъналар бар экен, англайыкъ дагъы да биз англашылмагъан. Гьали шунда биз айта эдик, Анас ёлдашы болгъандыр, ювугъу болгъандыр дедик чи Абу Талгьатны, ону даим гьайын этеген. Ону эркъардашы болгъан. Родной эркъардашы болгъан, только ана якъдан. Ана якъдан эркъардашы. Лап парахат заманы дегенде айтды шо маъна, дей, ай, дагъы нечик парахат болсун яш, терен тыныш да алмаймыса. Шо маъна болгъан. واروا الصبي деп айтгъан эди, яшны, ай, ону гёмюгюз деген маъна, дей. Яшны, гьали энни гёмюгюз деген маъна. حنكه деген сёзню маънасы, хурманы алып, арып авзуна салып чайнады деген маъна. Англашылды? وعليكم السلام ورحمة الله. Сагъыз йимик чайнады деген маъна. تلطخت деген сёз шариатда, билей, китапларда къангъа батдым деген. Мунда буса تلطخت, ай, жимагь булан, къатынгъа ювукъ болуп, жунуп болуп, нас болдум деген маъна. Гьали къысгъача айтгъан заманда кёп маъналар бизге англашылды мунда. Лап кёп маъналар. Къатынгиши эрине къурулма тарыкъ экени англашылды. Гиши эри башгъагъа къарамайгъан кюйде. Дагъы да нечик иманы гючлю болгъан, гьатта къатынгишилени кёп эргишилерден къолай чыкъгъан къатынгишилер бар. Сабурлукъгъа пример болгъан. Эр-къатын шолай бир-бирине енгиллик этме къарама тарыкъ. Къыйынлыкъланы уьстюне дагъы да къыйынлыкълар салма тарыкъ тюгюл, эсгерип балагьланы. Ким дагъы да бу ерде англашылса, ким бир затгъа Аллагь учун сабурлукъ этсе, Аллагьу Таала шогъар шо этген сабурлугъу саялы кёп орнуна яхшылыкълар берер деди. Шо Абдуллагьгъа берген йимик тогъуз уланны. Дагъы шо ерде битди 44-нчю гьадис. Аллагьу Таала бизге сабурлукъ насип этсин. Аллагь талайлы къулларына ёлдаш этсин. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.